Vamos kusi class. Eyo gusto. Babone no manyete nga ningwanteta ye no manyete. Amaina ye neri saseli koyo bonyo moyone. Timanyeti kosemo suko no rangite. Birengere lyo kosange sumwengite. Inyora na toiguana nete koruanchero mwanchione. Abasani bane na beraike bonchoke. Babone ga kyo bairoke. Koranche ga kibwe siko biso poketeri yanda bwane. Ebitu no byonsi nabo birateko. Kobo bwancha ni byonsi bikoreke. Na yora gari menye gose nkwende ndero bomoyo bwane. Babengina ke munzone. Na yori meye nkoro yane. Togendare na incho mwanchione. Evyo golo boro ere bwane. Babengina ke munzone. Na yori meye nkoro yane. Togendare na incho mwanchione. Evyo golo boro ere bwane. Omukungo muyanuria okwaga chamwaye negote bebuku. Watamaroro neisako banyumba mwaye mburani gegotu. Isiko ya yarose tiketi chakia ya kelia gore tobotu. Wanjete na endosi keto muga koye senkanero mutu. Nindwara korona na ye konini. Eriebwe kaine kuinini. Mbuyandi erenjeri kuneni. Babona yori erelini. Nindwara korona na ye konini. Eriebwe kaine kuinini. Mbuyandi erenjeri kuneni. Babona yori erelini. Babingina ke munzone. Na yori meye nkoro